Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биллэн турар, хас биирдии оскуолатын бүтэрэн эрэр оҕо, ол эбэтэр үөрэххэ туттарсыан баҕалаах дьон, саамай сүрүн ыйытыылара үөрэххэ туттарсарга хайдах бэлэмнэнэбиний диэн буолар. Бүгүҥҥү эфири сахалыы ыытыам, ол эрэн презентациябытыгар нууччалыы быһаарылар терминнэр бааллар. Терминнэр баар буолуохтара. Эфирбит ис хоһооно маннык: Российскай Федерациятааҕы үөрэх таһымнарын уопсай көрүөхпүт, тохсус уон биирис кылаас кэннэ туттарсы уратыларын көрүөхпүт, орто уонна үрдүк үөрэх үөрэхтээһин уратыларын көрүөхпүт, документ туттарыллар кэмнэрин уонна туһалаах сүбэлэр баар буолуохтара. Уопсай профессиональнай үөрэхтээһин таһыма. Профессиональнай үөрэх икки хайысханан арахсар: орто үөрэхтээһин, орто профессиональнай үөрэх уонна үрдүк үөрэх. Орто үөрэххэ квалифицированнай үлэһиттэри уонна орто сүрэх специалистарын бэлэмнииллэр. Онтон үрдүк үөрэххэ бакалавриат, специалитет магистратура уонна үрдүк квалификациялаах кадрдары бэлэмнииллэр. Үөрэхтээһин көрүҥнэрэ. Түөрт араас көрүҥ баар. Очное обучение. Очное обучениеҕа студеннар нэдиэлэҕэ 5-6 күн үөрэнэллэр. Заочное обучение уратыта диэн студент үлэлиир студент бэйэтэ самостоятельно үөрэнэр. Сылга иккитэ сессия туттарар, экзаменнарын зачеттарын. Бу үөрэх кылгас көрүҥнээх үөрэхтээһиҥҥэ киирэр очное обучение. Очно-заочнай обучение бу үөрэхтээһин уратыта диэн үлэни кытта үөрэҕи совмещайдаан үлэни кытта үөрэҕи совмещайдыахха сөп. Ол аата күнүскү өттүгэр студент үлэлиэн сөп уонна киэһээҥҥи өттүгэр үөрэниэн сөп. Дистанционное обучение бу манна студент үөрэҕэр үөрэҕин платформатыгар личный кабинекка доступ ылар уонна личный кабинетынан ол платформаҕа киирэр уонна ол үөрэҕин платформатын иһигэр үөрэнэр материала, үөрэҕин материала барыта баар буолар. Студент үөрэнэр графигын, режимин бэйэтэ талар уонна личный кабинетынан киирэн заданиеларын талар. Сороҕор оҕолор саарбаҕалыыллар: тохсус кылааска үөрэххэ туттарсабын дуу, ол эбэтэр 11 кылааска үөрэххэ туттарсабын дуу диэн. Билигин ол уратылары кылгастык көрүөххэ. Тохсус кылаас кэннэ оҕо техникумҥа уонна колледжка туттарсыан сөп. Техникумҥа уонна колледжка базовай уонна углубленнай подготовканан үөрэнэллэр. Базовай подготовка 2 сыл 10 ыйтан 3 сыл 10 ыйга диэри, углубленнай подготовка бириэмэтэ 3-4 сыл, үстэн 4 сылга диэри. Бу үөрэх бириэмэтэ үөрэнэр сыл үөрэх программатыттан тутулуктаах. Онтон 11 кылаас кэннэ туттарсыыга төскөтүн тохсус кылаас кэннэ буолбакка 11 кылааһы бүтэрэн баран үөрэххэ туттарсыы туруоруллар. Тохсус кылаас кэннэ киирэр курдук техникум уонна колледж хаалар уонна үрдүк үөрэххэ киирэр кыахтанаҕыт. Ол аата 11 кылаас кэннэ возможностькыт элбээн биэрэр. Холобур, тохсус кылаас кэннэ техникумҥа уонна колледжка эрэ киириэххэ сөп эбит буоллаҕына, 11 кылаас кэннэ техникумҥа, колледжка уонна үрдүк үөрэххэ киириэххитин сөп. Уонна 11 кылаас кэннэ ол техникумҥа, колледжка киирэр буоллахха, базовай подготовка уонна углубленнай подготовка бириэмэлэрэ арыый кыччаан биэрэр. Тохсус кылаас кэннэ туттарсыбыт студеннар холобура 2 сыл 10 ыйтан 3 сыл 10 ыйга кириэлэр буоллахтарына, 11 кылаас кэннэ киирбит оҕо 10 ыйтан 2 сыл 10 ыйга диэри үөрэнэр базовай подготовкаҕа. Онтон углубленнай подготовкаҕа эмиэ 2 аҥаар сылтан 3 сылга диэри үөрэнэр. Үөрэммитэ эмиэ маннык сравнительно кыччаан биэрэр. Уонна техникумҥа колледжтан ураты, техникумтан колледжтан ураты. Үрдүк үөрэххэ киириэххэ сөп. Үрдүк үөрэхпит түөрт сылтан алта сылга диэри үөрэниэҕэ. Орто үөрэх орто үөрэҕи сиһилии көрүөххэ. Бу орто үөрэх базовай подготовкатын туспа уонна углубленнай подготовкатын туспа көрөр эбит буоллахха, техникум уонна колледж базовай подготовканы биэрэр. Бу базовай подготовканы үөрэнэн студент автомеханик, сварщик, повар маннык идэлэри идэлэринэн үлэлиэн сөп. Базовай подготовканы бүтэрбит студент. Онтон базовай подготовканы техникум даҕаны, колледж даҕаны биэрэр эбит буоллаҕына, колледж углубленный подготовканы колледж эрэ биэрэр. Углубленный подготовка техникум биэрбэт. Колледж выпускниктары бэлэмниир уровеня үрдүк техникумнааҕар. Ол иһин үөрэтэр идэлэрэ авиадиспетчер, видеооператор, картограф, монтажер маннык курдук буолаллар. Туох биричиинэнэн оҕолор орто үөрэххэ туттарсалларый? Бастатан туран, освоить практическую специальность, ол эбэтэр практическай идэлэри баһылаары, быстрее начать работать, ол эбэтэр түргэнник үлэҕэ киириэххэ сөп. Холобура, бу үрдүк үөрэххэ 4-6 сылга диэри үөрэнэр эбит буоллахха, орто үөрэххэ 3-4 сылынан идэни ылан уже ол идэннэн үлэлиэххэ сөп. Онон орто үөрэххэ 3-4 сыл иһигэр баҕарбыт идэни студент баҕарар идэтинэн үөрэнэн баран үлэҕэ киириэн сөп. ЕГЭ туттарымаары уонна үксэ оҕолор творческай идэнэн барыан баҕалаахтар эбэтэр творческай специальностары сөбүлүүр оҕолор орто үөрэххэ туттарсаллар. Холобура, колледж дизайна, колледж художественный колледж буолуон сөп. Дальше үрдүк үөрэхтээһиннэрин көрүөххэ. Үрдүк үөрэхтээһиннэрэ икки вариаҥҥа уопсай араарыахха сөп. Икки вариаҥҥа араарыахха сөп. Бастакы вариант специалитет. Бу специалитет диэн Сэбиэскэй Союз саҕанааҕыттан хаалбыт форма буолар. Төрөппүттэргэ бу форманы үөрэммит буолуохтаахтар. Бу специалитет институттарга, холобура, бары направление барытыгар баар буолбатахтар. Аҕыйах направление специалитетынан үөрэтэр. Холобура, специалитет 5-тэн 6 сылга диэри үөрэтэр. Холобура, бу архитектура 5,5 сыл, медицина 6 сыл, клиническая психология 5,5 сыл үөрэнэҕин. Онтон бу иккис вариант үксэ элбэх специальностар бу иккис варианынан үөрэтэллэр. Бу вариант аныгылыы диэххэ сөп. Холобура, икки ступеньтан турар. Бастакы ступень бакалавриат, бакалавриатка 4 сыл үөрэнэҕин. Онтон бакалавриат кэнниттэн икки ступень магистратура, 2 сыллаах үөрэх. Ол эрэн бакалавриат кэнниттэн үлэлии барыаххытын сөп. Бу система уратыта диэн студент бэйэтин баҕатынан, холобура, бакалавриаты бүтэрэн баран үлэлии барыан сөп, ол эбэтэр бакалавриаты бүтэрэн баран дальше магистратураҕа үөрэниэн сөп. Онтон магистратуратын бүтэрэн баран үлэлии киириэн сөп. Бу система, бу иккис вариант уратыта диэн туох буолар? Холобура, бакалавриатка историческайга киирэҕин, историяны үөрэтэҕин, историяны бүтэрэҕин, онтон арай бакалавриаты бүтэрэн баран биология киириэххин баҕараҕын. Ону ол история үөрэх историяны бүтэрэн баран бакалавриаты магистратураҕа биологияҕа киириэххэ сөп. Ол оннук атын идэнэн магистратураҕа киирэр көҥүллэнэр. Бу саамай улахан кыһалҕанан билсиэххэ сөп. Докумуон туттарыллар кэмнэрэ. Бэс ыйын 25 күнүттэн приемнай компания үлэтин саҕалыыр уонна предварительно атырдьах ыйын онус күнүгэр диэри докумуоннары үөрэхтэр хомуйаллар диэн сөп. Бу точнай информация буолбатах, тоҕо диэтэххэ ЕГЭ олох точно буолар сроктара биллэ илик. Онон сибээстээн бу дата кыратык сыҕарыйыан сөп. Үөрэххэ киирэргэ докумуону хайдах туттарабытый диэн. Бу сылга саамай улахан уларыйыы диэн үөрэххэ киирэргэ докумуоннарбытын онлайн туттараҕыт. Онлайн эрэ туталлар. Элбэх үөрэх электроннай системалаах. Бу электроннай системаҕа буоллаҕына үөрэх сайтынан через киирэҕит. Электроннай системаҕа киирэргитигэр личный кабинет оҥостоҕут уонна докумуоннаргытын ол личный кабинеккытынан биэрэҕит. Үрдүк үөрэхтэр үксэ бары бэйэлэрэ маннык системалаахтар электроннай. Онтон колледжтар, техникумнар госуслугитин сервиһинэн докумуоннары туталлар. Билигин баҕарар үөрэххитигэр киирэҥҥит личнэй кабинеккытын толорон саҕалыаххытын сөп. Наһаа загруженнай буоланнар холобура бу сервистэр сбойдуохтарын сөп, онон долгуйбаккаҕыт, с пониманием сыһыаннаһаргытын баҕарабын. Система сбойдуур кэмнээх буолуон сөп. Бу уонна маннык онлайн прием документов быйылгыттан саҥа киирбит буолан, саҥа уларыйыы буолан, сбой баар буолуон сөп диэн баарабын. Өскөтүн быһаарына илик буоллаххытына, бастатан туран, бэйэҕит тугун интэриэһиргииргитин өйдөөн, тугун интэриэһиргиибиний диэн уонна кыаххытын сыаналаан көрүҥ. Свои возможности оценить свои возможности диэн чугуйдаххына, тугу баҕараргытын, ханнык үөрэххэ туттарсыаххытын баҕараргытын, ханнык куоракка туттарса киириэххитин баҕараргытын, ол куоракка үөрэнэ барар кыахтаахпын дуу диэн кыаххытын эмиэ сыаналаан көрүҥ. Ханнык үөрэххэ туттарсаргытын, ханнык улууска, ханнык куоракка бу тоҕо наадалааҕый диир буоллаххытына, эрдэттэн олох талыммыт үөрэххитин ол үөрэххит сайтыгар киирэн олох регулярно киирэҥҥит туох баар информацияны барытын билэ, кэпсии сылдьыаххытын сөп. Тоҕо диэтэххэ, билигин олох түргэнник эмискэ уларыйар кэм диэххэ сөп, билиҥҥи кэм. Онон холобура сайт үөрэх сайтыгар киирэҥҥит хаһан докумуоҥҥу туталларын, приемнай компания уопсайынан хаһаҥҥыттан үлэлээн саҕалыырын, хаһан үлэлээн бүтэрин, бу үөрэххэ киирэрбэр ханнык докумуон нааданый диэн туох баар наадалаах информацияны барытын үөрэххит сайтынан киирэн кэпсии олороргут. Аныгыскы эфири кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Как поступить в ВУЗ на бюджет? Бюджетнай миэстэҕэ үрдүк үөрэххэ хайдах киириэххэ эбии диэн эфир буолуоҕа. Аны документ туттараргыт, барыта манна ырытыһыахпыт. Онон эрдэттэн бу аныгыскы эфир тематын сырдатабын. Онон 21 мая эрдэттэн суот Инстаграмыгар информация тахсыаҕа, онон кэтиһиэхтэрин диэн баҕарабын. Уонна Будущий студеннарга, выпускниктарга туһалаах сайтары ыйан кэллибит. Поступки онлайн бу сайтарынан бу сайтарга осунан ханнык специальностар, ханнык проблемалар баалларын, осунан ханнык профессиялар востребованныйларын элбэх туһалаах информацияны булуоххут диэн эрэнэбин. Инстаграм страницабыт бу ЦОП, Центр опережающей профессиональной подготовки. Бу Инстаграм аккауҥҥа информация барыта тахса туруо, буолар эфирдар хаһан буолаллара, хас чааска буолаллара барыта эрдэттэн сырдатылла туруоҕа. Уонна ким этэ бу сылга «Билет в будущее» проегы биһиги Центр отражающей профессиональной подготовки курируйдуохпут. Онон аккауҥҥа подпискаланаммыт кэпсиир кытыларынарабыт. Онуттан оскуоланы бүтэрэр оҕолору оҕолорго барбыккытыгар ситиһиилэри, бу эфир эһиэхэ наадалаах, туһалаах информацияны биэрдэ диэн эрэнэбин. Көрбүккүтүгэр